Sepatu pergi jalan-jalan bawa keluarga ke taman mini. Juragan saya nyari mantu kudu bisa main pukulan biar bisa ngejaga kalau dia punya bini. Abang minta bawa kaleng. Cara jalan ke tebus sumur. Aneh minta abang-abang jangan pada meleng. Kalau meleng, saya nyesal sama umur. Aku pilih yang utuh, cari yang mateng, jangan yang busuk. Kalau abang bisa, ini palang pintu. Tuh Bang Abut yang ganteng saya kasih masuk. Ya. Bang, dulu bambu sekarang peralon plastik di bawahnya ini kan. Dia berdua boleh lumpuh tapi ini gua belon. Lo kenalin si Jabrik yang belum ada tandingan. Oh, jadi abang yang namanya Jabrik yang belum ada tandingan. Bang, peci gua warnanya hitam, dipakai jadi paksa karena nggak kuat. Sebenarnya gua benci nggak yang namanya berantem. Tapi kalau dipaksa, apa boleh buat? Kepejaten bawa keranjang, isi pepaya ngangkatnya berat. Kita doain pengantin jodohnya panjang dari dunia sampai akhirat.